วันนี้เราได้รับนิมนต์แสดงธรรมในเรื่องการปฏิบัติต่อความกลัวเกิดความวิตกกังวลเมื่อกี้นี้ก็ได้ถามขณะคุณครูว่าความกลัวความกังวลแตกต่างกันอย่างไรครูท่านหนึ่งบอกว่าความกลัวก็จดจ่องกว่าความกังวลอาจจะเป็นอารมณ์ที่มีเครื่องกังวลที่ไม่ชัดเจนก็ได้ตามหลักจิตวิทยาที่เคยศึกษามาบ้างเขาจะแยกแยะว่าความกลัวก็คือกลัวต่อสิ่งคุกคามที่อยู่ในปัจจุบันส่วนความกังวลเกี่ยวกับเรื่องที่ยังไม่เกิดซึ่งอาตมาไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะใช่เสมอไปแต่มีข้อสังเกตว่าความกลัวก็เป็นธรรมชาติของปุถุชนมากกว่าความกังวลเพราะตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มนุษย์อยู่ในที่อันตราย นั้นเมื่อสำนึกเมื่อรู้สึกหรือแม้สงสัยว่าอยู่ในที่อันตรายร่างกายก็เกิดปฏิกิริยาโต้ตอบซึ่งกระตุ้นสารอะไรต่างๆออกมาให้พร้อมสองอย่างพร้อมจะสู้กับพร้อมจะหนีจากสิ่งอันตรายทุกวันนี้ชีวิตประจำวันก็มีสิ่งคุกคามเยอะแต่มักจะไม่ค่อยเป็นอันตรายเท่าเสือโคร่งหรือช้างตกมันในสมัยโบราณแต่ปฏิกิริยาทางร่างกายก็มีเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนนั่นจะทำให้คนเรารู้สึกมีความผิดปกติทางกายเกิดขึ้นบ่อยๆซึ่งนำไปสู่ความคิดปรุงแต่งอย่างไรก็ตามข้อแนะนำในการปฏิบัติต่อความกลัวและความกังวลซึ่งจะมีสาเหตุมาจากสารเคมีในร่างกายหรือไม่นั้นก็คงคล้ายกันคือเราต้องแยกอารมณ์ออกจากสิ่งที่เรามองหรือเราเชื่อว่าเป็นเหตุให้เกิดอารมณ์เรื่องความกลัวเอาง่ายๆกลัวผีใช่ไหมกลัวผีไหมกลัวเคยเห็นผีไหมไม่เคยกลัวได้ยังไงถ้าเราพิจารณาในเหตุปัจจัยที่ทำให้คนไทยกลัวผีมากทุกวันนี้น่าจะอยู่ที่การดูหนังดูละครอย่างหนึ่งหรือว่าจะอยู่ที่คำพูดของผู้ใหญ่เวลาต้องการจะขู่ให้เราประพฤติตัวดีกับเด็กแต่จะมีนิสัยขี้กลัวหรือชอบกลัวผีหรือกลัวอะไรก็แล้วแต่หลักพุทธศาสนาจะเริ่มต้นโดยการใช้อริยสัจสี่เป็นหลักว่าทุกข์ไหมกลัวผีกลัวนั่นกลัวนี่ทุกข์ไหมทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะผีไม่ใช่ทุกข์เพราะผีเราทุกข์เพราะกลัว
ทุกข์เพราะอารมณ์ทุกข์เพราะตัณหานั้นในภาคปฏิบัติเราต้องพยายามสังเกตความกลัวหรือความกังวลว่าเป็นอารมณ์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยตั้งอยู่ตามเหตุตามปัจจัยดับไปตามเหตุตามปัจจัยเห็นที่ตัวกลัวไม่ให้จิตใจอยู่กับสิ่งที่เชื่อว่าทำให้กลัวเพราะจะสิ่งที่ทำให้กลัวคือความสูงคือจิงจกคือการอยู่คนเดียวคืออะไรก็แล้วแต่อาการที่เราเรียกว่ากลัวเหมือนกันทุกครั้งและเป็นอาการของจิตซึ่งเราเรียกว่าเป็นเหตุการณ์คือหนึ่งที่เกิดขึ้นในโลกภายในทีนี้เมื่อเรากลัวอะไรสักอย่างผู้ที่ต้องการปลอบใจเราให้เราหายจากกลัวมักจะใช้เหตุผลว่าที่จริงแล้วมันไม่น่ากลัวหรอกมันไม่ใช่ผีมันก็แค่ลมกระทบใบไม้หรืออะไรเป็นต้นแต่ความกลัวเป็นอาการของจิตซึ่งมีอาการทางกายควบไปด้วยคือกายกับใจอยู่ด้วยกันกายปรุงใจใจปรุงกายนั้นจะแก้หรือจะระงับอาการคือความกลัวต้องแก้ทั้งกายทั้งใจพร้อมกันแต่แก้ทั้งกายนี้จะตรงกว่าและง่ายกว่านั้นเมื่อเรากำลังกลัวอะไรสักอย่างเราหันมาสนใจอาการคือกลัวที่กำลังปรากฏอยู่โดยสำรวจตั้งแต่หัวลงไปถึงเท้าว่ามันอยู่ตรงไหนมันรู้สึกอย่างไรไหมที่นี่การที่จิตใจของเราหันมาสนใจศึกษาสิ่งที่เรียกว่ากลัวไม่ใช่โดยคอนเซ็ปต์ความคิดแต่อาการที่กำลังปรากฏอยู่ในกายมันอยู่ตรงไหนอย่างไรจิตใจไม่สามารถปรุงแต่งในอารมณ์นั้นว่าโอ้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่าจิตใจเรามัน multitask ไม่ได้จิตใจของเรามีอารมณ์เดียวนั้นถ้าจิตใจกำลังหันความสนใจของจิตมาดูที่การพิจารณาอาการในกายจิตไม่สามารถจะไปคิดในเรื่องสิ่งที่ทำให้กลัวได้นั่นก็เป็นการตัดความทุกข์ทางใจออกไปโดยปริยายเพราะจิตอยู่กับอาการของกาย กายก็จะผ่อนคลายร่างกายนี่เทียบกับเด็กขาดความอบอุ่นพอเราให้ความสนใจมันก็จะผ่อนคลายไปทันทีดังนั้นพอเราระงับอาการทางกายสิ่งที่จะกระตุ้นให้คิดว่าจะไม่มีแล้วเราจะระงับความกลัวได้ซึ่งความกลัวก็มีความกลัวที่มีเหตุผลกลัวงูกลัวหน้าผาอะไรเป็นต้นและความกลัวที่ไม่มีเหตุผลแต่ในเมื่อจิตระงับความกลัวได้แล้วก็จิตเป็นกลางปกติแล้วก็เป็นโอกาสที่เราสามารถทบทวนสิ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นเหตุให้เกิดความกลัวว่ามีเหตุผลมากน้อยแค่ไหนตรงไหน ทีนี้ถ้าเราแก้โดยความคิดอย่างเดียวเชื่อว่าใช่ไม่ใช่ผีเชื่อตามที่ผู้หวังดีปลอบใจแต่เราไม่ได้สนใจอาการทางกายอาการผิดปกติทางกายอาการที่อะดรีนาลินกำลังล้างอยู่ในกายเนี่ยพอเราจบการคิดในทางปล่อยวางยอมรับ
แล้วแต่ขาดสติทางกายอาการทางกายซึ่งเป็นอาการของความกลัวก็จะบังคับหรือว่าจะปรุงแต่งให้เกิดความคิดกลัวอีกรอบหนึ่งอาตมาจึงแนะนำให้เริ่มที่กายก่อนถ้าแก้ที่ใจแต่ไม่ได้แก้ที่กายมันจะไม่นานมันจะกลับมาใหม่ส่วนความกังวลมักจะขึ้นอยู่กับการตีความของสิ่งท้าทายและสิ่งที่เป็นปัญหาสิ่งที่เป็นประเด็นสิ่งที่เป็นงานให้มากเกินความจริงและมักจะตีความหรือว่าตีความสามารถของตัวเองที่จะรับมือที่จะปฏิบัติหรือที่จะผ่านพ้นจากอุปสรรคนั้นต่ำกว่าเป็นจริงเห็นปัญหาใหญ่กว่าที่เป็นจริงเห็นความสามารถของตัวเองต่ำกว่าที่เป็นจริงแล้วกังวลมากและความกังวลมักจะกระโดดจากสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้โดยพลังของความกลัวความกังวลสิ่งที่อาจจะเป็นได้ดูมันคงจะในที่สุดเกิดขึ้นแน่ๆซึ่งเราต้องพยายามจับกระบวนการความคิดอย่างนี้ให้ได้ด้วยทีนี้วิธีคิดง่ายๆเกี่ยวกับความสิ่งที่เรากำลังกังวลก็คือเรื่องนี้แก้ได้ไหมถ้าตอบตัวเองได้เลยว่ายังไงแก้ไม่ได้แน่นอนคำถามต่อไปแล้วว่าจะไปกังวลทำไมถ้าแก้ไม่ได้หรือไปกังวลทำไมทรมานใจตัวเองเปล่าๆแต่ถ้าแก้ได้จะไปกังวลทำไมเพราะถ้ามัวแต่คิดกังวลสมรรถภาพประสิทธิภาพในการคิดวิเคราะห์คิดสร้างสรรค์คิดหาวิธีแก้ปัญหามันก็ไม่เกิดขึ้นก็เป็นการทำลายจิตใจของเราพอๆกันฉะนั้นก็มีสองกรณีแก้ปัญหาได้กรณีแก้ปัญหาไม่ได้ทั้งสองกรณีนี้ความคิดกังวลเป็นการความคิดที่บ่อนทำลายความสุขและประโยชน์และสิ่งที่ต้องการคือการพ้นจากปัญหาให้เห็นตัวนี้ด้วยนี่ความกังวลหรือว่าความขี้กังวลก็เป็นผลของความเคยชินกับความคิดปรุงแต่งในสิ่งที่เราไม่ต้องการให้เกิดขึ้นวิธีแก้และวิธีป้องกันที่ตรงที่สุดง่ายที่สุดคือการเจริญสตินั่นเองเพราะในการเจริญสตินั้นเราให้จิตใจทำงานเช่นกำหนดสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างต่อเนื่องเมื่อเราให้จิตทำงานในลักษณะนี้จิตจะต่อด้านจิตจะดื้อจะรั้นจะไม่ค่อยยอมจะพยศเมื่อเป็นเช่นนั้นนักปฏิบัติหรือผู้เจริญสติไม่ควรจะท้อแท้ใจไม่ควรจะด่วนสรุปว่าตัวเองไม่มีบุญไม่มีกุศลทำไม่เป็นที่จริงแล้วการให้จิตใจทำงานในลักษณะนี้เพื่อเปิดเผยอุปสรรคต่อความสงบเราจะเข้าถึงความสงบได้ต้องมีปัญญารู้เท่าทันสิ่งที่ไม่สงบเพื่อเราจะได้ปล่อยวางถ้าเราไม่เห็นสิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อความสงบไม่เข้าใจอย่างท่องแท้เราจะปล่อยวางมันไม่ได้ฉะนั้นในระหว่างการปฏิบัติธรรมขั้นตอนแรกที่เลี่ยงไม่ได้คือมาค้นพบกับสิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อความสงบข้อหนึ่งก็คือความคิดปรุงแต่งไปในทางที่ทำให้จิตใจเศร้าหมองวุ่นวายนั้นวิธีแก้อย่างไรก็ง่ายสุดก็คือพอเรารู้ตัวว่าจิตใจกำลังปรุงแต่งไปแล้วรู้ตัวสำนึกตัวแล้วว่าไม่ใช่ก็ตื่นกลับมาตั้งต้นใหม่
เดี๋ยวไม่นานมันก็ไปอีกแล้วก็ดึงกลับมาอย่างนี้ต้องอดทนต้องใจเย็นต้องอย่าเบื่อเพราะเป็นสิ่งสำคัญเป็นการเสริมพลังของสติเบื้องต้นยากมากแต่ถ้าเราทำอย่างสม่ำเสมอจะง่ายขึ้นลุงโพชาทั้งเปรียบเทียบจิตของผู้ที่กำลังเจริญสติเหมือนน้ำที่หยดลงมาจากก๊อกน้ำที่แรกเนี่ยคณะแห่งสติหน่อยมากเหมือนน้ำหยดทำไปทำมาด้วยความถี่ของสติเวลาที่สามารถอยู่กับลมหายใจหรืออยู่กับสิ่งกำหนดเพิ่มมากขึ้นเป็นหยดสุดท้ายน้ำที่หยดลงมากลายเป็นกระแสสติที่ติดต่อมาเป็นสายเป็นกระแสมีชื่อว่าสมาธิคือสติต่อเนื่องเมื่อเราปฏิบัติอย่างนี้เป็นประจำทุกวันจะสังเกตผลในชีวิตประจำวันว่าเมื่อเรากำลังทำอะไรสักอย่างจะเป็นการทำงานจะเป็นการรับมือกับปัญหาอะไรจิตจะเผลอไปคิดวิตกกังวลถ้าทำไม่ได้จะเป็นยังไงถ้าเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเนี่ยจะรู้ตัวขึ้นมาว่าจิตกำลังปรุงแต่งเราจะรู้สึกตัวเราก็จะวางปล่อยวางแล้วก็กลับมาอยู่กับงานนั้นการที่เราสามารถระงับความกังวลกระแสความคิดปรุงแต่งด้วยความกังวลนั่นจะเกิดได้ด้วยพลังของสติพลังสติไม่ใช่สิ่งลี้ลับไม่ใช่สิ่งเหลือวิสัยของใครจะทำให้เกิดขึ้นในจิตใจของตนได้แต่ต้องฝึกอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องจึงจะได้ผลจึงได้พิสูจน์กับตัวเองนั่นความ เมื่อเราดูจิตเราฝึกจิตเป็นประจำผลอานิสงส์ที่เกิดขึ้นมีหลายประการประการหนึ่งก็คือเราจะเชื่อในผลของการกระทำหมายถึงว่าเราจะเห็นว่าถ้าเราทำงานถ้าเราฝึกจิตถูกวิธีอย่างสม่ำเสมอสิ่งเศร้าหมองในจิตใจของเราลดน้อยลงสิ่งดีงามเพิ่มมากขึ้นจะทำให้เรามีความเชื่อมั่นในตัวเองความเชื่อมั่นว่าเราเป็นผู้ที่สามารถปกป้องจิตใจของเราจากสิ่งเศร้าหมองได้เป็นผู้ที่สามารถปล่อยวางกิเลสได้เพราะความกังวลถึงจะมีเครื่องกังวลมากมายจะเป็นความกังวลเรื่องครอบครัวเรื่องลูกเรื่องหลานเรื่องเงินทองทรัพย์สมบัติเงินทองอะไรก็แล้วแต่ถ้าสรุปแล้วว่าสิ่งที่เรากังวลว่าในอนาคตหรือในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเราจะเป็นทุกข์ฉะนั้นในการฝึกจิตก็เป็นการฝึกในการเผชิญหน้ากับความทุกข์เรียนรู้เรื่องความทุกข์พิจารณาศึกษาให้รู้เหตุให้เกิดทุกข์ศึกษาวิธีดับความทุกข์พอเกิดความชำนิชำนาญแล้วเราจะไม่กลัวทุกข์เหมือนแต่ก่อนเพราะรู้ว่าทุกข์มันเกิดยังไงทุกข์มันดับยังไงและเรารู้ได้ว่าเราเป็นผู้ที่สามารถละเหตุให้เกิดทุกข์ได้เราเป็นผู้ที่สามารถปลูกฝังคุณงามความดีในจิตใจได้นั้นผู้ที่ต้องการความมั่นคงในชีวิตส่วนใหญ่ก็จะมุ่งที่การควบคุมการบังคับเหตุการณ์บังคับคนรอบข้างพยายามจะควบคุมให้อยู่ในอำนาจของเราให้ได้มันจึงจะรู้สึกปลอดภัยแต่ยุทธศาสตร์อย่างนี้วิธีการอย่างนี้ไม่ได้ผลเพราะโลกที่เราอยู่อาศัย
เต็มไปด้วยสิ่งที่เราบังคับไม่ได้เงื่อนไขที่อยู่เลือกวิสัยเราที่จะควบคุมได้เพราะฉะนั้นผู้ที่หวังความสุขความปลอดภัยด้วยการบังคับและโดยการควบคุมต้องอยู่ด้วยความวิตกกังวลเป็นธรรมดาถ้าไม่ใช่ความวิตกกังวลที่ปรากฏด้วยความคิดวิตกกังวลทั้งวันทั้งคืนจนนอนไม่หลับจะอยู่ใต้สำนึกแต่เป็นธรรมดาโดยการคิดผิดต่อโลกที่คิดผิดต่อชีวิตมนุษย์ไม่เข้าใจธรรมชาติของสิ่งทั้งหลายว่าต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยมนุษย์เรามีศักยภาพมีปัญญาที่จะเข้าใจที่จะวิเคราะห์กระแสเหตุปัจจัยเข้าไปเกี่ยวข้องในทางที่แก้ในส่วนที่แก้ได้ปล่อยในสิ่งที่ควรปล่อยอันนี้ก็คือปัญญาของมนุษย์ที่เราพัฒนาขึ้นมาได้นั้นเมื่อเรารู้เข้าใจตัวเองเข้าใจกฎแห่งกรรมเข้าใจความเป็นไปของสิ่งทั้งหลายตามเหตุตามปัจจัยความต้องการที่จะบังคับบัญชานี่จะน้อยลงที่จะควบคุมก็น้อยลงแต่รู้ว่าจะทุกข์หรือไม่ทุกข์อยู่ที่จิตใจไม่ได้อยู่ที่คนอื่นไม่ได้อยู่ที่สิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่เรารับผิดชอบได้แต่เราจะรับผิดชอบได้ก็โดยการฝึกไม่ใช่ว่าเป็นสัญชาตญาณที่เกิดขึ้นเองนั้นการระงับความคิดวิตกกังวลในชีวิตประจำวันขึ้นอยู่กับการเจริญสติการเจริญธรรมโดยการปฏิบัติธรรมทั้งด้านนอกด้านในของชีวิตการพัฒนาทุกด้านของชีวิตพร้อมๆกันนั้นก็จะทำให้มีความเชื่อมั่นว่าอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดเราก็พร้อมเท่าที่จะพร้อมได้นี่คือโดยสังเกตโดยสั้นๆคือการปฏิบัติต่อความกลัวและความกังวลUsually when I give talks in two languages consecutively, I try not to say the same things so that people who are bilingual won't get too bored. But as I've been given like quite specific titles to my talk today, I think there'll probably be a lot of repetition. So I'll bear with that. Practicing and dealing wisely with fear and anxiety are the essential elements of Dhamma practice. The overall structure, we could say, or underlying structure of Dhamma practice, and it's a structure which creates a bridge between formal meditation techniques and practicing Dhamma in everyday life, what we call the four right efforts. And that's the effort to protect the mind from unwholesome Dhammas that have not yet arisen, the effort to deal with, to abandon, to let go of unwholesome Dhammas that have already arisen, making the effort to promote, to create within our minds noble qualities that have not yet arisen, and fourthly, to take care of the noble good qualities that have arisen and to develop them further, to bring them to maturity or perfection. So we're looking at the world in terms of wholesome and unwholesome Dhammas, and in the case of fear, for instance, then the practices protecting the mind from fear and dealing with fear wisely when it arises. So one of the ways that we can protect the mind from fear is in moments of calm, and when we're not afraid, then bringing up for contemplation
those things that we're fearful of and analyzing them. So using our analytical capacity to find ways of undermining the wrong thinking which is creating irrational fears in our minds. But of course there are rational fears that we wouldn't like to be without in our life. But in the practice of dealing wisely with fear that has arisen, what we can observe is that fear has a mental and a physical component, and that the practice begins by separating the experience of fear, the physical, emotional, psychological sense of fear, from that object or that which we feel is stimulating it. So obviously I'm not talking about like a fear of, as a poisonous snake comes into the sala here, then I'm not advising you to sit and contemplate your body and mind, obviously. But in those cases where, let's say, like a fear of ghosts, or some fear of heights, or whatever it might be, then the most effective practice is to come to the physical experience of fear. What is going on? How does it feel? Where do you experience fear? What are the effects of fear on the heart rate, on the heat or cold of the body? Do you feel it in your chest or in your belly, or where do you feel it? So the rationale here is that the mind can only ever do one thing at a time. Although people talk about multitasking, in fact, strictly speaking, the mind doesn't multitask, or if it does, it doesn't do it very well. But psychologically, the mind can only ever have one object at a time. So in multitasking, you alternate rapidly. But here we're encouraging the mind to investigate the sensations in the body, which altogether we give the name fear. Now, giving the mind that job means that it's not able to carry on this fearful thinking. What is it? Is it? So that panicked, fearful thinking is eliminated by giving the mind this work of investigation or recognition of the physical experience of fear. And as we give attention to the body, we can calm the body, and the fear can be released. Now, I'm sure you've experienced yourself in a time when you're fearful about something that other people are not, or they feel that you're being irrational and you're convinced that you're not, and people often give you reasons not to be afraid. Don't be afraid, it's nothing, it's this, or whatever. And that doesn't work, does it? Because it's not addressing the physical experience of pain. And often if your mind is very fearful, it can't really hear that anyway, hear that rational advice anyway. And even if you are able to accept the words of another, this isn't really a legitimate cause of fear. The problem is that the body has already released all this cortisol, and you've got all these chemicals in your body, and all the physical manifestations of fear have already arisen. And so as soon as you let go of the thinking associated with the fear, the physical experience creates a whole new wave of fearful thoughts, and the fearful thoughts in their turn create another wave of cortisol and physical phenomena. So the mind and the body are feeding each other. It's a feedback cycle.
So the most effective way is to start with the body. It's the coarsest and the easiest to look at and to develop some distance from. And through that, then we can also deal with the mind. So that's a very short, simple introduction to dealing with fear. One thing, as I say, fear is compared with anxiety. You know, fear has an obvious physiological raison d'etre. You can see why fear should arise as a protection. Whereas anxiety doesn't have the same need to be there at all. It's more clearly delusional than fear. And anxiety is, about something that might happen or could happen. And with the mind caught up in that stream of anxious thought, then the worst possible scenario becomes the most likely possible scenario until before we know where we are, it's like the only possible scenario. And that movement of mind, which jumping from possibly to likely to very likely to inevitable, is something that we need to recognize and to learn to let go of. Anxiety often we can observe is associated with overestimating the challenges that we face and underestimating our ability to deal with them. Whatever the particular form of the anxiety might be, it is in essence a fear or an anxiety about overwhelming suffering that we're not going to be able to deal with. And that can be a physical suffering, a fear of physical pain, of illness, or fear of separation. It could be separation from our loved ones, or separation from our own good health or faculties. There's so much anxiety these days about dementia and Alzheimer's, for instance. And of course, underlying all of these, this sort of the fundamental anxiety is that we're all going to die, and there's nothing we can do about it. And in Buddhist circles, and Buddhist monks and Buddhist meditators are encouraged to look at death and to bring it up and face it, and to recognize the deep well of anxiety we have about death. But without that clear intention to study, to understand our mortality and the fact that we are definitely going to die, no question, but we don't know when and we don't know how. This is a basis of our most fundamental anxieties as human beings. But and that anxiety, say fundamental to human beings, can qualify that slightly and say it's anxiety which is fundamental and inevitable for unenlightened human beings, because it is based on even a deeper level of delusion, if you like, and that is the identification with the body and mind as being self, and belong to self. We create this idea of an independent, eternal entity, a subject of experience called me or I, and all our anxiety is based upon the prospective suffering of this me. So the enlightened being who doesn't view body, feelings, perceptions, thoughts, emotions, sense consciousness as being founded upon a unitary I or me, doesn't experience that anxiety at all. So that's the ultimate liberation from anxiety. But where do we begin on the path to that liberation? Well, we begin with very simple
meditation exercises, mindfulness exercises, we give the mind a task, and that task is to sustain attention on an object. Let's say the breath, for instance. Now immediately we give the mind that kind of job. It thrashes against it. It rebels. It goes crazy, and it tries every way to get us to stop doing that. And many people do give up on meditation very quickly. They become discouraged by the lack of obvious results and the fact that it is an activity in which it's very hard to quantify or qualify the results in daily life. Then the real challenge is to be able to create and sustain the motivation to keep with it. But one of the things that will help with that motivation is to understand that the sensual thoughts, the aversions, the agitation, the dullness of mind, the doubts and so on that arise when you start to meditate are not an indication that you don't have what it takes, you're not the right stuff, you don't have the good karma to be able to meditate. It means you're doing exactly the right thing, because there's no bypass to peace and wisdom and compassion, which enables us to be able to avoid facing up to all these unwholesome habits and thought patterns in the mind. So the meditation technique in its initial stages is meant to illuminate our usual mental habits. And our effort is to sustain attention on the breath or on the object. The mind wanders off, bring it back. It wanders off and you bring it back very patiently, firmly, kindly. You don't allow yourself too high expectations, but just make yourself firm in the belief this is worth doing in the long term. This definitely does have results, and you have meditation masters and teachers who are proved through their practice that it is possible. It's not just something that was maybe possible 2,500 years ago. It's possible in this day and age for everyone, man and woman, Westerner, Easterner, wherever you come from, makes no difference at all. It's the sincerity and the concerted wise effort that makes the difference. Now, to begin with, the mind hardly knows a moment of peace, but if you keep at it, after a while the intervals of peace start to increase. And in one of my teacher Ajahn Chah's well-known similes, he said the moments of mindfulness clarity are like drops of water from a tap. To begin with, it's just like drop, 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 and as you carry on with the practice, the intervals between the drops or the moments of mindfulness decrease, the frequency of the mindful moments increases, until eventually you're a stream of water. And that stream of water or stream of mindfulness is what's called samadhi, or concentration. Now, this effort is one which is full of challenges, and it's not easy at all. But if you observe your daily life, you will, before very long, notice that this recurrent effort to bring the mind back to the present moment when it wanders off into the past and the future, into desires and lusts and fears and anxieties and so on, has become enhanced. That is to say, you recognize, suddenly you start waking up in your daily life, and you realize just to what extent formerly you've been on automatic pilot, because now you wake up and you realize, oh, here it goes, it's gone again.
and you re-establish your attention with whatever it might be that you're doing at that moment, whether it's driving a car or cooking or whatever it might be, just in the same way as you return the mind to the breath in the meditation. You find that you realize that you've lost the plot much quicker. You find your ability to bring the mind back to whatever it is you thought you were doing much easier, and the frequency of these moments of when mindfulness is lost become much fewer. So you begin to recognize anxiety, anxious thoughts, in particular streams of anxiety that you are subject to, or to be most blunt, you indulge in, with thoughts about money, thoughts about your job, thoughts about your children, your grandchildren, whatever it might be. There's things that you just get into a rut, and then it just accumulates and it carries you away. Then you begin to realize these are preceded by a loss of clarity and wakefulness in the mind, and that you don't have to be a prey of these thoughts, that with strong mindfulness you can prevent them from arising. And when they have arisen, recognizing them, not fighting with them, but simply recognizing, oh, here I go again, this is that anxiety about my son or my daughter, or anxiety about my wife or my husband. That's the same old stream of thought. And you simply recognizing it, not trying to get rid of it, that makes it worse. Recognizing it and not following it, and then it falls away. And then it's very important that you recognize and remember the quiet and the peace that follows or succeeds that anxiety. So now, rather from going from like one anxious thought to another, or stream of thought to another, you're developing a whole new perspective on your inner world. You're beginning to see anxiety as a mental object, as a mental event, something that has a beginning and something that has an end, and something that has observable causes and conditions, and something that waxes and wanes, increases, decreases according to causes and conditions, passes away according to causes and conditions. And so, and this insight has all kinds of beneficial effects on our mental health. To begin with, we don't feel so overwhelmed by mental states, or the fear that some kind of event will appear in the future. We see that it's our thinking about it which is really causing us the suffering right now. And that anxiety, we can divide events and things that we fear, we worry might occur, into things that we can do something about and things that we can't do something about. So things that are absolutely clear from our understanding of causal nature of phenomena is absolutely beyond our ability to do anything about, then why worry? If, on the other hand, there is something that we can do something about, and we understand the steps that need to be taken, then similarly, why worry? So, if it's something that you can do something about, why worry? If it's something you can't do something about, why worry? So why worry? And so recognizing worry as not having any redeeming features at all. It's an indulgence and it's a habit, that's all it is. And you don't need to do that. And not worrying about the one you love doesn't mean that you don't really love them. Worry isn't a proof of love, it's a proof of an ill-trained mind. And a mind that can love without worry is a sign of someone who can give a kind of love that's not a burden on the people around. And well, at least it's a nice sound. And
the often when people worry and kind of display this worry, look how much I love you, I worry about you all the time, or you should do this or you should do that, because if you don't, I'll worry about you. So, worry can be used in all kinds of unskillful ways. And so, no, you worry, that's your decision. You decide to worry. There's not somebody makes you worry, you decide to worry. There's an element of acquiescence, acceptance, and a sense of wanting to worry for one reason or another. So that's the wisdom aspect. Also, really, in times when we're not worrying, looking at the whole nature of worry and the role it plays in our life and what importance we give it. And if we can't let go of worry, it means that there's something there that we want. What is it that makes us feel that a life of worry is worth it? Because at the end of the day, that's really what's at question here, at stake here. So the practice that I'm advocating here most essentially is this mindfulness of the body and mind, learning how anxiety manifests in the body, how it manifests in the mind, and separating it from what we feel are the objects and the things that are causing us to worry, and looking at the real experience of worry in the present moment, and learning to deal with that, because all of the when we become overly concerned with the things that we feel are causes of worry, then it's to use a modern phrase, it's like disempowering. But when we see that worry itself is something that arises and passes away in our body and mind, and something that we as human beings can do something about. So that's the time up for the English talk. So we have a little while left for some discussion, and I think usually we alternate English and Thai questions. So if you would like to ask questions and haven't written anything, please do write. We have staff coming down the sides of the aisles to pick up your notes. And if you have written a question, please pass it along to the side, and we'll start with the written questions, and if we run out of those, we'll go on to a microphone. This one's quite a long question. กราบนมัสการพระอาจารย์ถ้าการช่วยเหลือผู้มีพระคุณต่อเราทำให้เรามีความทุกข์เพิ่มขึ้นเช่นการให้เงินช่วยเพราะคิดว่าน่าจะได้เงินที่ช่วยคืนแต่กลับแย่ลงเราควรจะทำจิตใจของเราอย่างไรจึงจะไม่เกิดความทุกข์และวิตกกังวลค่ะคือพระองค์กำชับอยู่เสมอว่าจะทำอะไรที่ดีต้องมีปัญญาคอยกำกับอย่างเช่นจะให้เงินใครผลก็มีสองอย่างหนึ่งได้คืนสองคือไม่ได้คืนต้องเตรียมทั้งสองอย่างต้องคิดว่าถ้าได้คืนก็เป็นยังไงถ้าไม่ได้คืนเป็นยังไงโอกาสจะไม่ได้คืนมันมากน้อยแค่ไหนถ้าไม่ได้คืนเนี่ยจะพร้อมจะทำใจไหมคือต้องคิดล่วงหน้าให้รอบคอบใช่ไหมเรื่องการให้เงินนี้ก็เป็นอย่างนี้อยู่เสมอใช่ไหมไม่ใช่เรื่องแปลกที่ไม่ได้เงินคืนบางทีเขาตั้งใจจะคืนเนี่ยสุดท้ายเขาไม่มีจะให้บางทีเขาไม่คิดจะให้ตั้งแต่ต้นเราก็ต้องคิดให้ดีให้รอบคอบว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไปได้ ไม่ใช่ว่าเอาแค่ความหวังดีเป็นที่ตั้งอย่างเดียวถ้าความหวังดีขาดปัญญาเนี่ยมันก็แย่ได้
while we're waiting for any more questions, if anybody has any question you'd like to ask, please raise your hand. ถ้าท่านใดอยากจะถามโดยตรงเลยสามารถยกมือได้นะคะเดี๋ยวจะส่งผ่านไมโครโฟนให้ค่ะ Questions or comments? Here we go, we have some questions coming. Namaskar, Tanaja. What are the milestones or checkpoints for advance in Dhamma practice? Oh, that's a big one. Number one is you don't stop. Success in meditation, first checkpoint is you don't stop meditating. You keep going even when it's tough. So persistence, the growth of persistence and resilience in worthwhile things. Another, I think, very useful, simple criteria here is that before we start practicing Dhamma, it's very easy for us to suffer and very difficult to be happy. Because suffering is caused by defilements. Unless we have a systematic approach to dealing with defilements in the human mind, there's no way that they'll ever just dissipate or disappear by themselves. And so these defilements, these negative mental states are constantly undermining our happiness, things that we should be this feeling, why aren't we more happy than we are? You know, everything's going well and this and yet somehow it's not happy, or else let's say you have a holiday, you go to a beautiful place that you've wanted to go to for ages, and the hotel's wonderful and everything's wonderful, and then you get into a blazing row with your spouse, and suddenly the beauty of the landscape, the wonderful hotel, the kind staff, the wonderful food, everything's meaningless because you're just angry. And so it's so easy for the unprotected mind to be completely engulfed, overwhelmed by negative mental states at any time. And this is why it's so difficult to be happy and so easy to suffer. So if we are practicing the Dhamma, and it doesn't just mean like applying a meditation technique, but it's a whole approach to our life. If this is progressing well, what we should observe is that those occasions that in which we suffer become much less, and we find moments and occasions in which we experience happiness increasing and lasting longer. So that's the most simple milestone. Should feel less and less miserable and more happy. Namaskar, Tanaja. Another question in English. Do you find that some actions are driven by unrecognized anxieties? And if so, what practices allow you to recognize the anxiety in the moment of the action, to begin to separate it and address it? Well, it's like in practice we actually know the answer, but it is the problem going from where we are now to the answer. And the answer is that we identify with the body and mind as being self. We create this idea of this independent, self-existent, eternal self, me. And that's the basis for all fear and anxiety. So in those cases where there is unexamined or unconscious anxiety,
then we can know that it is always based upon this fundamental mistake, misapprehension or misperception. But the Dhamma practice is one in which we fortify the mind through kindness, generosity, and through keeping precepts, and developing good, nourishing, uplifting friendships. And so we get to a point where we feel safe, stable, happy. And it's when the mind has reached that stage through this wide-ranging practice of kindness, generosity, precepts, and so on and so forth, that the unconscious anxieties and so on can begin to manifest, and we can learn how to purify them. But if you're not doing the groundwork with the practicing kindness, generosity, being very careful how you speak and act to those around you, if you're not creating that emotional maturity and stability, then even if you're living with an enlightened teacher and you have all these kind of special techniques and shortcuts, you won't get anywhere. So it's but when you reach a certain state of stability and well-being, then these things can come up into consciousness and you can abandon them.